Hola, hola amigos, compartirles, miren la naturaleza como es de hermosa este nidito. Solo voy a acercar para que ustedes dimensionen el tamaño, para poder tener una idea de qué especie de ave posiblemente es este nidito. Los que tienen experiencia ornitólogos pueden decir más o menos de qué especie se trata. Así que estas especies hay que cuidarlas y conservarlas para que la naturaleza siga su rumbo.